Asenoki iba mapang, Tsüngremi moatsüba nungi temulunger, tepela aser temoatsü tenla Kibuba nem agütsüba agi asenoki maneni Tsüngrem külemtsü. Aser iba sentong ajayangtsü asoshi, asen Associate Pastor kika dang asüngdanger. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangba purtemi, ne dang sarasadema, ter shilem, tepela tela, takok tela, oda alijak nung, ali yimya balala nungi, nai kechisa moatsü, jenti na dangi benarur. Item telatem, Kibuba nai meshitetjang, nai merüktetjang. Aser Kibuba sentsüwangshi asoshi, item dak tanela ain tashi ketaktsür. Anüdok anulu ajak nung Kibubai, ne mapa inyakba mapa nung na amshiang. Kibuba, Satan sentong kecha ka iba telak madak amokmer masütsü. Ne tekümzükba agüjang, aser nai meshitetjang. Tanü koi kati telar, tetelartem ajak, anema niba dak magüjang, arishi moajang, par mapa nung tali azükaru temoatsüba südajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer majunga, ne mulungba madang sang. Amen. Asenok teloki shilem aka ken ka tendi, ken züngdangba 41, hymn number 41, 41. Tsüngrem mulungjang anasa, tiptep tesüngzük lir. Tsüngrem mulungjang anasa, temenen malita. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba. Asenok den tang Lanur ola lemsateptsü asoshi, Sangpang Insenmong, President, DABA Youth Ministry Duncan Fellowship, pa nem mapang agütsür. Temeim sentong lenir, tetidang akümaka jaliba DABA nung pastor, DABA nung tenzüker tajungtem, aser ni tetidang meima aliba tsürabur tajungtem. Nenok ajak dangi, anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Youth Ministry tenüng nung kü nem igi maongka, Youth Ministry osang lemsateptsü maongka tulu agütsüdang, Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Ni asenok den DABA Youth Ministry Duncan Fellowship nung census detail, house division aser January nungi shia June ita tashi sentong akiyonga aruba tatsü agi yamai lemsateper. Duncan Fellowship nung committee members ajak agi 96 lir aser iba denji advisor cum treasurer Wapong K. Olem Jamir Changtongya nunger kinungtsü anir, Youth Evangelist Wapong Joseph Longkumer, President Sangpang Imsenmong Chuchumlang nunger, Vice President Sübong Tushi Jamir Chungtia, Fellowship Secretary Impenila Waling Kartsür, Fellowship Assistant Secretary Kongro Imti Kümla Aier, Süngratsütsür ta honok lenisüba nung aji taküm 2025 tenure odagi. Duncan Fellowship nung kiyong asem lir aser ibaji Duncan area ya onok Levi House ta ajar, Fellowship aser Supply Colony ji Ezekiel House ta ajar, aser PWD Landmark aser Residency ji Enoch House ta ajar. Taküm küm onok lanur ajak agi 604 enroll sa lir. Tebur 305, aser tetsür 299. Aser iba nungji nungti lanur aji küm 15 nungi 18 tashi 124 lir. Tebenjem lanur ibaji küm 19 nungi 24 tashi 195 lir, aser tintet lanur aji küm 25 tema aji 285 züngsem arua lir. Aser taküm küm fellowship ti nungi lanur ajak agi 4000 dak tema züngsem aji arua aliba metetdaktsür. January ita nungi June tashi youth service program akiyonga oa tatsü agi asenok den yamai lemsateper. Ita shia every second Sunday aji onok sarasadem committee ajanga sarasadem mapang tajung ka agir. Aser ibaji contextual ministry ka ama parnoki aji sentep ki entrance shidak nung sarasadem box ka yuja lir anungji iba nungji onok lanurtemi sarasadem points ji tubar shia aser anogo shia inoker anungji tsüraburtem kar ya aji sarasadem points inoknar bangla aji nenoki aji feel free sa amshitsü aji mepishir. March ita Leaders Orientation, Women tenzüker arangshiba nung amendaker Wapong Sükümair ajanga leaders tatener ajak kanga temoatsü ngua agia liasü. Fellowship Bible Study House asem nung, anogo balala lanur ki ka nung, o jembir Reverend C. Tiyong Kichui tekümtet Women nung ajemdaker tesayuba agüja liasü. May ita Wapong Chungshimanen Mission Director ajanga asüngteta alitsü tesayuba agia liasü. Iba anogo nung onok lanurtemi tanü asüng tensa nung alishi tejangrangba lenmang nung masü saka kechi koma meraka alitsü, meraka alishi temenen nungi jembua Khrista taküm ka alitsü tesayuba angazüka liasü. Family Sunday Women kibong Tsüngremer sempet Dr. Samuel Longkumer ajanga Women nung ajemdaker Tsüngrem o tulu agütsüba den kibong temeshitet kari shilem agia ano house asem nungi tsüraburtem kanga longsa arua shilem tulu agia liasü. June ita Revival renemshiba nung Wapong Joseph Longkumer, Youth Evangelist ajanga tanela sentong ka arudang asenok koda renema atatsüla aser koda ataba ajanga temoatsü ajur iba tesayuba tulu agüja liasü. June ita 21 nungi shir 22 tashi Fellowship Revival Women sarasadem onok asen tenshijang Tenüngsang Ken 85-6 Wapong, o jembir Wapong Temjen Lemtur ajanga sarasadem taküm koda alitsü tesayuba tulu agütsüba den tanela pusemer Wapong Bendang Imchen, Wapong T. Mern Jamir, Wapong Lima Jamir, Watsü Arenla Changki, aser Watsü Jimenjila Imchen, parnoki hopta peyong kiboksem aser counseling mapa nung bendanga agüja yaria ano Kingdom Connect Worship Team-i ken ajanga tanela saksalemdaktsüba nung shilem tulu agia lanur ajak agi 330 tema sendeba kanga temoatsü ngua liasü. Tatemsa tsürabur dang o tatsü agi ini yamai ayongzükner. Tsüraburi pei chirtem kanga dang temulung agüja meranga youth activities balala aser evening service nunga nenoki yoktaki. Ano dang maneni aji kiti kunu aser ki nunger aji nenoki ano kanga dang ajungshia aji sentep kidangi aordaktsüner. Ashiba ama onok revival mapang 300 dak tema senteper saka aji tanga regular sentep aliba mapang aji onok kanga dang sentepji azüng azünga agir. Anungji aji nenok ajak lungsua aru nungang asenok aji contextual ministry aser tanga balala nunga kanga dang temoatsü tulu ngua aji agiyonga aotsü aji amanger. Aser tatemsa aji asenok tsürabur dang kanga dang pelaba meldaktsür küm tenüngzük nungi nenoki sarasadem nung onok tanga lanur asoshi kanga dang nungi ta yariba. Tanü tashi onok Tangkan Youth Ministry nung lanurtem asama aser shang shiogo tema ajak nungi kanga dang kümzüka arogo aser kaket shisatsü aser government job balala nunga aji takok tulu ngua arogo anungji nenoki onok Tangkan lanur asoshi maneni dang sarasadem nung yarini ta o tatsü agi nenok ayongzüker. Tsüngremi asen taba arogo moajangma. Amen. Tang asenok den temeja ken ka benarutsü, ne shilem inyakang Tangken lanur. Asenok den lanur atema temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, Wabong Joseph Longkumer, Youth Evangelist, pa dang asüngdanger. Iba mapang tajung asoshi, Tsüngrem tenüngsang nokdaker, tsürabur tajungtem, lanurtem asoshi nüksa yimtsü koda jangratemtsü, lanurtem asoshi maneni sarasademtsüji koda jangratemtsü lir. Yangi tsüraburtem koika lir, ni tena, ni aliba mapang tashi nung alima ya kanga dang yimji yimjung, kanga dang tesünep nung liasü. Saka tanü alima kodang reprangdangtir asen chirnurtem tali tasak aodi, tangu sashi majung aodi, temenen agi sünga doker, alima joko jungjunga raksa doker, iba nung asen jala jabaso merükteta alitsübaji kanga dang tasak lir. Asenoki chirnur asoshi meim nüksa meimer bangla, tarutsü arogoji, tarutsü yimdenji ta zünga akümtsü. Tanü alima nung, India alima nung ataloka lir. Joko arogo nung tanutsüla küm 75 liasü ta asü. Onok kodang sa toktir, onok kodang atsünga toktir arogo shibangtsü, ibaji shibang ako, aiben yaji jembir. Iba arogo shibanger külen idakji osettsüset music system auction asüba Nagalima tonga benara lir. Tia makara bangla, tanü asen Nagalima nunga ibaji ataloktsü. Chirnur asoshi kanga dang nüksa yimtsülaji, tsüraburtem na ni koko dang ayongzüker. Tsüraburi chirnur asoshi meim sarasadem meimer bangla, asüngji tenlaki ta zünga akümtsü. Yimden nung lenir malitsü, anungji, O tsürabur tajungtem, tanep ya. Ni kanga dang iba sentong nung tenüng inoker külen sarasadem arogo. Saka iba sarasademtsü asoshi system ka Tsüngremi temelenshiba agütsü. Anungji yangi tsüraburtem kar timtima ta sür bangla menadokang kecha mali. Saka anema alirtemi tanep ya asen chir nem temoatsü balaka agütsüner. Chirnurtem koika lir, nenok tanep iba ABAM Youth Sunday tenüng nung kodanga mamadoki taküm nung kuli ka asütsü asoshi temoatsü agizükba mapang ka asütsü. Kanga dang sarasadema mokrema lidaktsüner. Tsüraburtem koika lir, asen arogo ya missionary arogo lir. Missionary jenti adoktsü. Alima yimsüsür jenti adoktsü. Arogo nung tongti tongbo aburtem jenti adoktsü. Tanü asenok nüksa yimtsüla de ta shisemra de. Anungji tsürabur koika lir, asenok tashi ta lirtem, ni ya ozü chirnurtem asoshi temoatsü agütsünera ta koika lir. Kodang asüba nüburtem mena lir külen, yangi anema lirtem ajak nokdaktsü. Tsürabur tashi nokdaktsü, chirnurtem tashi ajak mokrema menadatsü ni mepishir. Asenok ya nokdaktsü ni tsüraburtem ni. Tanü anogo ya, tsürabur nokdaker lanur asoshi sarasademba ya, kü sentong masü. Tsüngrem sentong ka lir. Tsüngremer tejembiba ka lir. Aser iba sarasadem iba 2025 küm ABAM Youth Sunday sarasadem ajanga, asen arogo nung Tsüngremi langzüba tamang tulu asenok yudi mapa inyaktsü. Anungji teka makangti tsüraburi chirnurtem nem temoatsü agütsür ta shidi. Karbo tangu sasha majung, shisabulu khuret lemsatepla maka nüksa yimba chirnurtem aika lir. Ni joko külen aotsü ta rataba, joko tamang tia nung aliba lanurtem aika lir. Ano ni koda asütsü joko kibong akümtsüba mapang tonga arur sür nung tang tashi ni kü partner mangur shisabuluba purtem alir. Kechiba chirnurtem yamai shisabulu adoktsütsü arungma tsüraburtem. Tanep Tsüngrem tenüng nung teka makanga, ozü chirnurtem nem temoatsü agütsür, Tsüngremi parnok needs meteta lir. Parnok problems ajak Tsüngremi ngua lir. Anungji item ajak nung Tsüngremi tesünep agütsütsü. Iba tamang timla nung chirnurtem ajak asoshi temoatsü mishia, temoatsü agütsür ako asenoki teka makangba temaitsü ya. Tsüngrem tenüng nung chirnurtem nem temoatsü agüja külemi sarasademdi ni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Tsüngrem. Tanü yangi tsüraburtemi teka makanger. O Tsüngrem, chirnurtem nem temoatsü agütsür. Chirnurtem aika alishi nung rongchena lir. Tanela nung rongjena lir. Tebilemba mataloki nibo tia maka ta asüba jenjang nung lir. Tia balala nung nüksa imapurtem jenti lir, Kibuba Tsüngrem. O, tanü iba anogo nung tsüraburtemi teka makanga, Yisu tenüng nung temoatsü agütsür, item chirnurtem nem. O, item chirnurtem nung agi missionarytem adoktsü. Item chirnurtem nung agi alima yimsüsür ochishir jenti adoktsü. Item chirnurtem nung agi Kibuba Tsüngrem alima teraksa yanglushir jenti adoktsü. Tanela nung alishi nung raksa alima jenti yanglushir adoktsü. O Tsüngrem, tanü temoatsü agütsür. Tsürabur teinyaktsü ajak agi onoki ne tenüng nung teka makanga temoatsü agütsür. Hallelujah. O shat. O Tsüngrem, tanü iba sarasadem ajanga chirnur nai moatsütsü. O Tsüngrem, onoki item chirnurtem yai. Tanü iba lima temenja nung Kibuba Tsüngrem. Tanü iba lima olulu agi sünga lima mapang ka nung. Tanü iba lima teraksa ka nung Kibuba Tsüngrem item chirnurtem nüksa yima. Ni kolen ni aotsü, ni kechi atongtsü rataba purtem jenti lir, O Tsüngrem. Tanü Kibuba Tsüngrem yangi tsüraburtemi hi, ne tenüng nung onoki noktaka teka makanga. O Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista taochi Tanela Temeshi tenüng nung item chirnurtem moatsür koi. O Kibuba Tsüngrem, tanep temoatsü agütsür. O ne tenüng nung temoatsü agütsür. Iba temoatsü yagi Kibuba Tsüngrem, nai parnok dak mapa inyaktsü, Oba onoki ne dak tamang timla nung sarasademer. Hallelujah. O Tsüngrem, nai iba sarasadem ya aidoktsü makok. Nai iba sarasadem ya amatsü makok, Tsüngrem. Aser onoki iba tamang lir, iba tanep sarasadem ya tsüraburtem anünglen rangketa teka makanger, chirnur asoshi temoatsü agütsüdang. O Tsüngrem, item chirnurtem koi ka lir, Kibuba Tsüngrem, parnok taküm nung iba anogo ya kodanga mamatokba anogo ka asütsü. Nai langzüba, nai moatsüba anogo ka, taküm kuli ka asütsüsa, Tsüngrem nai item chirnurtem moajang ni ta. Yisu tenüng nung, onok tsüraburtem teinyaktsü ajak agi tamang temeim telongjem nung teka makanga item chirnurtem Yisu tenüng nung moaja sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Amen. Iba mapang lai azüngtsü asoshi Kongro Jungti Senai dang mapang agütsür, lai Kolosi tapu 2 tukong 6 nungi 9 tashi azüngtsü. Asenok den agüja aliba lai Kolosi tapu 2 tukong 6 nungi 9 tashi yamai azünger. Anungji nenoki kechi koda Yisuji Kibuba ama agizük, yamaji pa dak liang. Pa dak tera yanga aser metenlokteba aser nenok dang sayuba ama tamang nung akangdakja tenüngsang agi mushia liang. Kari alima shisatsü metetba amajok agi aser ashikülak meimchir sangrasangji otsü amato, koba Khrista amato masü saka alima tenzükba amato, item yagi nenok anisümer modaktsütsü kümdangang. Kechiaser pa dak Tsüngrem pei tapensaba tamang ajunga lir. Iba mapang asenok ajak tanela nung saksalema sarasadema atadang, tanü asenok dangi Tsüngrem o bener aotsü, o jembir Reverend Tiyong Kichu, omen Khrista dak tapensaba nung ainba lanur iba omen nung ajemdaker Tsüngrem o asenok den lemsateptsü asoshi asen o jembir nem mapang agütsür. Praise the Lord. Hallelujah. Ano sentep matemako. Ajak saka lir de. Praise the Lord. Hallelujah. Mapang tatsüka ano saksalema amentsü ainlen jajadang. Nisung aikati kü dang pulua asüngdangbaji, nenok Dimapur Aoroko kübok, Duncan Fellowship nungbo, Deobar devotional bo, kunda ana magira mesenshiner ta angashir to, ta kü dang tati asüngdanger. Ai, ajibo masü koda, ta ni langzür. Anungji, tanü asenokbo yamaji tejangraba lir oji. Kunda ana maki tashi mesenshiner ta asüngdang asen fellowship orji. Saka ni papi kajibo makitettsü. Anungji kunda anaji madong yonga, yimli bilema teloki teja shima no ta, ni ibaji mepishia atar. Idaki temeim menden, aser akümtsüba aliba sanakertemi anir, asen fellowship sanger, ano tangalen nungi akar arua lirabang, maneni Kibuba Yisu Khrista tenüng nung ajak den temeim salem lemsateper. Sentong tulu nung Tsüngrem o lemsatsü maongka tulu agütsüba asoshi, sentong yanglur aser arogobur ajak dang kanga dang pelaseta nokdaker, nenoki sarasadema aruba ama, asenok ajak külemi Kibuba o dang jagi meyipdang, Tsüngremi asenok ajak den jembitsü, Tsüngremi asenok ajak moatsütsü ta amanga nokdaker. Jangja jangja asenok dang, asenok amendakba laishiba tukongtem zünga sayuogo, ano yamai ni tanaben lepshia azünger. Kolosi tapu 2 nung, tukong 6 nungi 9 tashi nungji yamai. Anungji nenoki kechi koda Khrista Yisuji Kibuba ama agizük, yamaji pa dak liang. Pa dak tera yanga, aser metenloktepa, aser nenok dang sayuba ama, tamang nung akangdakja tenüngsang agi moshia liang. Kari alima shisatsü metetba ama jok agi, aser ashi külak meimchir sangrasangji otsü ama do. Koba Khrista ama do masü, saka alimai tenzükba ama do, item yagi nenok anisemer modaktsütsü kümdangang. Kechiaser pa dak Tsüngrem pei tapensaba temang ajungaji lir. Tsüngremji kechi, Tsüngrem tebilemba kechi, Tsüngrem takineba kechi, Tsüngremi meimchir asoshi kechi bilemer, item ajak tapensabaji Yisu Khrista dak angur ta tatembangbuba tukong nungji asenoki angutsü, aser asenok amendakba omenji Khrista dak tapensaba nung ainba lanur ta omenji lir. Anungji ibaji asenok ajaki külemi angatettsü merangtsü. Tamasa ni tatsüka sarasademer. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem. Ne taochi asoshi kanga dang pelar, onok takümtem asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Mapang tetemsü asoshi Kibuba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Ne o tulu asoshi Kibuba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Anungji Kibuba, ne o onok asoshi taküm ta onoki amang nung, ne o angatettsü asoshi tang onok ajak külemi ne dang yarudang, O temeshi Tanela, nai onok den jembiang, onok nem tangatetba agüjang, Tsüngrem ne tetsüraba ama, onok ajak ne temoatsü agi sünga bener aotsü, taochi nai maneni agüjang. Yisu tenüng sanga, na tematiba Tsüngrem teken nung bendang agütsür. Oba saka item ajak madak, nai koda mulunger yamaji sang. Amen. Khrista dak tapensaba nung. Tapensa, tapensa ta asübaji koda asütsüji ta ni kanga bilemdang nung, ni yamai bilemtet. Kü metemer ka, dokan tajung ka lir. Saka kanga tulu masü, tila, kijibuba tila. Aser pa dangi ni koiben aor, ki dokan tila amaji masü, customer baji, Shisübo angerji, shisübo angerji, na, odang queue sa dang lir. Anungji, ni pa dang asüngdang temba. Ya na kechi awa ka yua lir. Nisung teti yamai nang nungteba aliba ya kechi. Ta ni asüngdang nung, pai memo ka shi ka dang. Na ya ser, token lapok nera bang. Ya 90s mapang nung jembiba kena. Ni dagi Dimapur nung youth director ka ama inyaker, pa token amener, külemi zünger senshiba. Yamaji sadang jembiteba. Nai iba ama token jangra temba ngunera bang, na token ji tila ka dang asütsü akok, tulu ka asütsü akok. Saka nisung nüngdakba ajak iba token nungji yuang. Anungji itemji teti arutsü, parnok jagi kidang kiyonger ajak dang ashitsü, iba token nungtobo ajak angur. Ta kodang shidir, nisungtemi token aika mabushi ner token dang ya arutsü. Ta, iba meimbaji ni meteta lir, ta pai ka dang lemsa. Aser aji shitakba, token jibo tilaka, saka customertem arudangji, aja, aja, aja ta asüdangji, ajibo mali, ta mashitsüsa, ajakji, timiba yua liasü. Anungji iba token ya, tapensa token. Ani kü mulungjang dang yaro, iba onük jembidangji, iba onük atema bilemdang, tapensa, ta asüdangji, ni ibaji bilemteta arur. Tapensa, iba temulung, ibaji asenoki temulungjang nung yur külen alidangji. Koda ser Khristan ka taküm nung, kodang tapensaba taküm ya tenzüker. Ta tongmelang agi, tamasabaji asenoki kodang asüngdanger. Khristan ka taküm nung, mezüngbuba, Khristan taküm tapensa, ta tenzükbaji. Mati tapu, 6:33. Asenok timba kati temulungjang nung yua litsü südi. Tamasa pa yimli. Aser pa temeshiba bushiang. Ta asüba do. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. In all the things, ta shia lir to naji. Aser idangji nai kodang tamasa pa yimli, aser pa temeshibaji bushidir, ne taküm nung tebilemtsü nüngdak kechisa ali, item ajakji ne dak inoktsütsü, tetezü tapensaba. Iba sülen tukong to züngrabang, na asüng atema shisa bula teli. Asenok ashi o tanai dagi, asüng koda asütsü ta asüba, meimchir ka ama, iba tebilemtsü bener amambabur aika alitsü südi. Saka asenok Khristan taküm, tapensaba, tamendakdang jagi kodang arudir, asenoki item nungji anisüngzük angutsü. Tamasa pa yimli, Tsüngrem yimli, Tsüngrem yimli, tetezü tongmelang agi, kodang kü taküm nung, Tsüngrem kibur küma yimsüsür kümdir. Kü temangji, kü takümji, Tsüngrem kingdom küma tokdir, pa yimli kümdir. Ibaji, tapensaba taküm tetenzük. Anungji asenoki mezüngbubaji, kü taküm nung, ne taküm nung kodang Kibuba kibur akümtsü ta asübaji, bushitsüba laishiba jagi sayur. Tang Nagaland nung asenok Rio yimli nung alir. Tamasa pa yimli ta asünungji, India lima nung, India government nung, Modi yimli nung alir. Anungji ibaji mesüka, ne taküm nung, asenok taküm nung, Khristan taküm nung, kodang tapensaba taküm ta bushidir, mezüngbubaji, ibaji asü. Ne taküm nung kodang Kibuba Tsüngrem yimli arua tokdir, ne taküm nung tapensabaji aji asütsü. Tanübuba nung, pa temeshiba. Pa temeshiba, tongmalangtiba agi, Lipok tapu 15, tokong 6 nung to, Abrahami Kibuba dak amang. Aser Tsüngremi ibaji pa asoshi temeshiba ta züngshi ta laishiba nungdo asenoki angutsü. Anungji asenoki kodang Kibuba Yisu Khrista dakji amangdir, asenokji Tsüngremi temeshiba nisung ama züngshir. Anungji pa yimli aser pa temeshiba bushitsübaji mezüngbuba Khristan ka taküm nung teinyaktsü ta ibaji asenoki angur. Kodang ibaji tenzükdir, ibaji kadir, Tsüngrem yimli aser pa temeshiba kodang asenok taküm nung angar, tongmelang agi tekümtet angur. Tekümtet anguba tetezü kechi, ni Tsüngrem chir.